Hello! Tara. Sabi mo, happy birthday! Happy birthday! Ano man? Ha? Kain na naman. So yung 70 na budget. Hello. How are you? You right? Yeah. Eat more. Eat more. Hello. Yeah. Oh. Oh, happy birthday. Happy birthday. Kumusta? Happy birthday. Wow. Ha? Kumusta ka? Ha? Happy birthday. Ito si Jomar, guys. So, yan. Happy birthday, Jomar. Ano yung kwan mo sa kanya? Oh, kay Jilin mo binigay? Kay Jilin pala binigay, hindi sa'yo? Oh, sorry. Oh. Oh. Oo. Ano? Ito. Oh, ito. Happy birthday. Ah, happy birthday. Happy birthday, Jomar. Happy birthday. Yan. Batiin mo talaga. Ano ko ba? Siyempre, batiin mo talaga si Jomar. Teka lang. Nakapanawalan pa ako. Pareho yung pasa. Birthday yan. Hello. Hi, Jomar. Hiya. Happy birthday, Jomar. Yan. Yan. Yummy. Yummy. Yummy mga food, oh. Yes. Ito, mga food, oh. Galing mga kain. Ito ang gwapa namin dito. Yan. Si Happy. Mas may... Ito ang mayaman dito. Ba't mo si Jomar? Happy birthday, sir! Salamat po sa pagkain. Ayan. Naman talaga mag-with back pay. Back pay. Back. Happy birthday. May back pay pala. Sana all. Sana all may back pay. Diyos, batiin mo si Jomar. Happy birthday, Jomar. Happy birthday, Jomar. Ito si Josh, guys. Oh. Diba? Umpisahan mo na. Masama kita, okay lang. Dito uwi na kasi si Ipe, kaya yan, umpisahan na niya kung maaga pa. Ayan o. Hindi daw makatulog kung hindi, wala nito eh. Si Jack at saka si Daniel. Dalawa nang kainuman niya. Si Jack at saka si Daniel. Ayan. Parang ayaw magpainom ah. Ayaw magpainom. Hindi ko alam. Ito. Ayan. Happy birthday to Jomar. Ito si paring Dennis. Ayan. Nag-chat-chat kami. Gajay ang tawag namin. Yan o. Yan o. Shot.
Sige, shot. Oh, shot yan. Sparring Dennis, oh. Ito pala, oh. Para klaro. Yan, si paring Dennis. Paring Maricar. Yan. Si Arlen. Happy birthday to Jumar. Ayan, si Josh. Yan ang Biko. Biko yan. Oh, sarap. Daming Biko. Ha? Oh, ito na, ito na. Biko. Ah. Ano? Tsatsaan na ako. Mayroon na ng magtsatsaan na daw. Jumar, happy birthday! Thank you, kuya. I-upload ko to ha, para papanorin mo doon ha. Happy birthday to Jumar. Yan si Jumar. Ito parang kapatid ko na to eh. Ayan, oh. Kuya. Oo. Sinain mo na, tapos nilutuin mo ulit sa gata, tapos i-oven. Kaya kaya tuloy, parang naging ano siya. Ang sarap. May kape, may jack. Kadakain na. Nag-happy na dito guys. Ayan. Ano man? Ayan o, hi vlogs. Ayan. Nag-enjoy na. Happy na. Ako na, magawa. Diyan ka lang. Akin to. Akin to. Yan. Papayitan dyan. Batiin mo ang Ninong. Birthday. Ikaw din pa kami Glenn? Akin yan. Pinantayan ni Jo Marian. Pinantayan niya lang. Sabi ko ate, sunod na. Masarap. Ha? Sarap. Anong oras si Sinando ba to? Kainan na. Inuman na. Inuman. Happy birthday. Ayan, busy na. Busy na sila dito. Inuman na, kainan. Ayan. Oh. Diba? Oh. Diba? Ito si Joss. Ayan, shout out. Galing ka ng kan? Dubai? Kailan? Last month. Akala ko kararating mo lang. Saan ba na? Balik ako March 3. Oh. Sobra na. Sobra wala pa isang buwan. Okay. Isang linggo lang. Halika. Ito si kumpare ko. Tingnan niya. Shout out kay paring Dennis. Hello. Shout out. Yung kumare ko. Ang ganda. Ay, basta yan, meron kaming ad dyan ha. So, mayroon. Nakalipat na kayo, te? Adore! From Adore! Sana siya nakatira ngayon? Salis very soon! Adorn din niya sa alis ko. No, it's different na. It's Adore Salisbury. Pero Salisbury na yung pangalan. Pauwi na sila. Bakit? Pauwi na yung mga bisita mo, Jomar? Jomar, pauwi na yung mga bisita mo? Ha? Pigilan mo.
Uwi na daw. Teka na. Bakit nandyan kayo? Chika-chika pa. Chika-chika? No. Paano kami sa vlog eh? Oo nga. Oh, wala man tao dyan. Nagpasok pa dyan kasi Mm, may mga dinudugo na. may dinudugo ng mga kamay. Mga bata. Tatay. Uwi na daw mga bisita ni... Hello. Ito ang... famous ng Isle of Man. Oo. Okay lang, madilim. Madilim. Happy birthday kay Jomar. Happy birthday. Yan. Ayan o. Ito, maliwanag o. Oh, yan na. Happy birthday kay Jomar, guys. Yan. Happy birthday, Jomar. Happy birthday. Walang shot. May pasok, may pasok. Jote. Kaya walang shot. Oh. Happy birthday. Picture na lang. Picture. Picture muna, video. Ayan, happy birthday. Happy birthday kay Jomar. This handsome man. Yan. The legendary worker in Isle of Man. No more. Recording. Yan. Happy birthday. Ayan. Kain kayo. Kain ulit. Ayan o. Kainan na. Pamilya lang, sinabi ko lang pamilya. Paula kami. Ay, hala, sunod. Happy birthday. Wala ka na dun eh. Ito ka, nung last year, birthday ko, nag-holiday. Tapos birthday ko, holiday Duty din pa lang ako. Tapos duty pa lang ako. Ayos ah. May Heg. May Rosie. May GD. Si Jack. Ito si Heg. Ayan o. Paborito ni Jomar yan. Pamumog. Malalaglag yan. Ito si Josh. Josh! bagong buhay ko yan. Si Josh! Come on, Diyos. Wala ka, walang ano. Sa heaven, walang alak. Doon ka ba mapunta? Sure ka ba doon? Paano ka nakasiguro? Umiinom ka. Beer. Yan, yan! Oh, akin yan. Ayan. Shot. Cheers. Cheers. Cheers daw, oh! Oh, cheers! Ng Northern Lights. Cheers. Northern Lights na lang. Cheers. Cheers. Happy birthday. Happy birthday! Oh! Show me! Chicken, the chicken is... Right! Here, chicken! Oh, signal talaga signal kanina. Daddy.
Yum. Batiin mo si Jomar. Wala ko picture. Sino Jomar? Batiin mo, happy birthday. Jomar! Batiin mo happy birthday si Happy Jomar. birthday, Jomar. Birthday pala. Birthday nga. 16th birthday. 3. Hindi, Choma. Yeah. lang yan. Birthday. Backpay daw, backpay. Ah, bakpay. Magkano ba backpay mo? Yan. Ang tax niya nasa 2,000. Cheers! Kaya ka mag-compute. Ikaw daw, magkakaroon niya. Tax pa lang yun. Secretary, pero hindi ko alam yung lahat. Tax niya sa ano. Ano sa Salisbury? Ay, dapat yun. Bakit mo mga 5,000? Target kanina, nakita ko lang ito sa to. Nakasira ng inuman niyang trabaho. Mag-check-in ka lang, tapos check-out ka, di ba? Kainin mo na. Bigay ko kay Joseph. Happy birthday. Kain ka na eh. Shot mo na, shot. Uwi ka na rin? Bye-bye na guys. Pre, bye-bye. Happy birthday. Happy birthday kay Happy birthday kay Jomar. Yan. Chicks kami niyan. Sabay daw siya po. Follow mo, Chicks Pilmang's na. Vlog. Pilmang's Vlog. Hindi mo sinamahan siya. Alright. Ano? Okay. Uwi mo lang. Oh. Chicks ka niya. Bye-bye guys. Kita kits. Kita tayo ulit. Bye-bye. Bye! Happy birthday. See you in the Philippines, kuya. Bye-bye. Bye! See you Bye-bye. in the Philippines. Ingat po kayo. Bye-bye. Bye! Bye-bye. Bye-bye. Alright. Okay, bye-bye. Bye!